Wachakuqwanmi kaypi kumparanqa. Niykaramusa. Ya, 21, 22. Imanintaq kaypi? Warmiqa wachakunan tiempo chayaramuptinmi nanaywan tarikun. Wawan naciramuptinñataqmi nanayninkunatapas qunqarun. Kay pachapi wawan nacirusqanrayku payqa kusikun. 22. Chayna uyariy llaqta, chaynam qamkunapas kunan llakisqa kachkankichik. Ñuqa kutimuptiymi ichaqa kusisqa kankichik. Chay kusikuytaqa manam pipas qichusunkichikchu. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Chay waqayuraq pi ñuqanchikwan kanqa, Taytanchik kanqa. Waqayninchikpas, llakikuyninchikpas imamansi tikrasqa kanqa? Imaman? Kusikuyman. Gloria a Dios. Pruebaqa Diospa atiynin riqsinapaqmi. Chay sasachakuyqa Diospa yanapakuynin riqsinapaqmi. Manam piñachakuruspa qipaman kutinapaqchu. Manam, hermano, chayta rabiacharuspa chay cruzqa apasqaykita wikutirinaykipaqchu. Sino que, hermano, chay pruebapim riqsinki pi kawsasqanta, pita servisqaykita, chaypim yachanki, wawqi pani. Amén, hermanos, hermanos, uyarichkanchikchu? Ya. Ahora ñuqa nisqayki, tal vez pasachkanki pruebata, manaña tukuqtaña. Huk prueba pasaron, hukñata, huk prueba pasaron, hukñata. Ay, vida, ay, mirayqa, miraychu, imaynañataq kankichu Dios, icha manachu. Chaypi kachkanki niño berrinche. Ah, claro, pues hermano, pero uyari, imaynata wasinchik musuq wasi chayaramun, gloria a Dios, musuq carro chayaramun, gloria a Dios, ah, qullqi lluqsiramun préstamo, gloria a Dios, y prueba chayaramuptinqa, gloriapas chinkarun, victoriapas ripukun. Ah, uyari llaqta, uyari llaqta, chay prueba pipaqtaq, pipaqtaq prueba, kuyasqan churinpaqmi pruebaqa. Hebreos capítulo 12, versículo 5 al 11. Uyari llaqta. A su nombre, a su nombre, palma para el que vive. A ver, Hebreos capítulo 12, versículo 5 al 11, kaynata nin palabra de Dios. Qamkunaqa, qamkunaqa churinkunaman hina Diospa kayna rimapayasqaykichiktapas qunqarunkichikña. Qillqam kaynata nin: Churillay, Señorpa castigontaqa amayá despreciaychu. Churillay, Señorpa anyasusqaykiwanqa amayá hukmanyaychu. Gloria a Dios. Sichum azutinta chaskiptikichikqa, Diosqa churinta hinam nanachikusunkichik. Chaynaqa, ima taytataq churintaqa mana correginmanchu? Gloria a Dios. Hinaspa nichkan kaypi, sichum Diosqa llapallan churinkunata corregichkaspa qamkunatañataq mana corregisuptikichikqa, hawa churinkuna hina chiki kawaqchik, mana chiki chiqap churinchu kawaqchik. Ñuqanchikpas kay pachapi corregiwaqninchik tayta mamanchiktaqa kasukurqanchikmi. Chaynaqa, imanasqataq kawsachiqninchik hanaq pachapi taytanchiktaqa manaqa kasukuchwanchu? Tayta mamanchikqa pisi punchawlla kawsayninchikpi tanteasqankuman hina corregiwarqanchik. Hanaq pachapi taytanchikmi ichaqa, uyariychik llaqta, hanaq pachapi taytanchikmi ichaqa aswan allinninchikpaq corregiwanchik. Gloria a Dios, ¿qué más? Pay hina mana huchayuq kananchikpaq. Gloria a Dios. ¿Ah? Pikunata Dios corregin? kuyasqan churinkunata. Ima nichkanmi? Amayá hukmanyaychu, amayá piñachakunuychu chay corregisqaywan, chay anyaykusqaywan, amayá hukmanyanuychu. Gloria a Dios. Churiy kaptikim corregiyki, allinnikipaqmi corregiyki. Gloria a Dios. Ana ñuqa nisqayki, chay prueba ahora gustunchikpaqchu? Chay prueba ahora, gloria a Dios, gracias nichwanchu? Ah, versículo 11. Uyari. Aquí viene la palabra. Después de las pruebas viene la bendición. Versículo 11 de kaynata palabra de Dios. Cheqaptapunipas azutiwasqanchik horaqa manam gustunchikpaqchu. Aswanqa nanawanchikmi. Chaywan yuyayta hapiptinchikmi ichaqa allin kaqkuna ruwayta hinaspa hawka kawsakuyta yachachiwanchik. Gloria a Dios. ¿Ah? Ima ninmi? Chay prueba horaqa nanawanchiksi, manas gustunchikpaqchu. Haykatataq prueba gustawanchik? A ver, levante la mano, prueba pasaqkuna. Huqarinchik makita prueba pasaqkuna. Gloria a Dios. Bajen la mano. Mana prueba, sierva Yulisa. Una agenda. Mana prueba pasaqkunapaqmi ayunakusunchik. Orakusunchik. Prueba chayananpaq. Porque chay prueba chayaptinmi yachanki moqo doblayta. Chaypim yachanki waqayta. Chaypim yachanki sunqumanta mañakuyta. Y chay prueba ukupim riqsinki Diospa atiyninta. Gloria a Dios. Porque hermano es necesario kay prueba pasay imapaq. Pruebata pasaruptinchik imas hamunqa? Hawkayay, bendición. Prueba qipanpi kachkan wawqi pani. Amén. Amén. Gloria a Dios, palma para Cristo, aleluya. ¿Cuántos han escuchado mi testimonio allá en Pocras, hermano? ¿Oyeron aquí testimonio? ¿Ah? Hermano, mire, ya ya nisqayki. Mira, Dios está servichkani. Chaynapi, iskay watallapi, pichqa familia wañukurqan. Inconverso. Churipas, bueno, churi ya era convertido. 19 años chayo. Churi, wañukun, hermano. Accidentepi. Wañukun churi, pay karqa Policía Nacional. Hermano, pay wañukun. Hermanos, kayna fiestapi kachkaptin wañukun. Accidentepi wañukun pay. Ñuqa nima, hermano, chay hora ima niwaqtaq Diosmanta. Kusikuwaqchu. Gloria a Dios, churita apakunki, niwaqchu. Si kuchi wañurullaptillan munduman pasakunki. Si gallo chinkaruptillan munduman pasakunki. ¿Ah? Si wasita suwaruptillan munduman pasakunki. Wasirayku, kuchirayku, carrorayku. Peor chariki, churiki wañukuptinqa. ¿Ah? Chaypim yachanchik allin sayayta. Chay horam manam sapallanchikchu kanchik llaqta. Sino que Diosninchikmi kallpanchawaqninchik ñuqanchikwan kuska kachkan llaqta. Kay testimonio largo, mi hermano. Mira, hermano. Pasakuni Cerro de Pascoman. Chayaruni chayman. Wak qipachamanta hina hermanoykuna qawaramuwan. Ya kimsa punchaw ñuqallatay suyawasqaku ya. Porque Mayabamba llaqtapi mana karqachu señal. Chay pachaqa llaqtallaypiraq Huancavelicapi kachkani. Hinaptin hermano chayaruni. Ima niwankutaq hermano hermano? Corriykamullawanku. Ñuqaqa nillani. Kumsuylawaqniycha riki phawaykamullawachkanki. ¿Sabes imarán? Oye, Víctor, ¿en qué tontería andas? Maypitaq purinki? Imapitaq purinki? ¿Sabes qué? Kunanqa kusisqas kanki, aw? Qanmi chay aleluyakunaman yaykurusqaykimanta, chay satanaskunaman yaykurusqaykimanta maldicionta familiaman apamuchkanki. Porque churiwanqa tawaña karqa wañukuq. ¿Ah? Hinaptin ima qam yaykurusqaykimantam maldición. Bendición chayamuchkan familiaman. Hermanos míos, y chay hora manitapa. ¿Sabes una cosa, Víctor? Chirikullasqam Cerro de Pasco. Qamllatam suyanaykiku. Kunallanmi kutikuchkaniki ñuqayku. Qamñach imaynapas churikita pampan. Kunanya qayakuy pastornikita. Kunanya hermanoykikuta qayakuy. Ah, kunachikuy. Pasakunku wawqipani. Chay tuta pitan veloriopi compañawarqa. Extraño runakuna. Waknakuna hermano. Paqarintin Pampaykuni, junta 15 de julio 2014. Chayraq hermanos kimsa wata. Tawata kasi hermanos, churi cumplikusqa wañukusqanta. Y chaynapi hermanos, bueno, llaqtayman kutikuni. 25 de julio qallarin fiesta Santiago llaqtaypi. Chaymanqa chayaramullanku ya. Kimsa carroyuq chayaramunki chayman. Ñuqaqa siempre sunqu imaginatinkuchiskani ya. Bueno, hermanoykuna chicos, reflexionaruspa allinta piensaykuspanchik hamullachkanku rikuy punzuylaykuwanmi y pusaytapas nini mami kay kuchichantikta watiarapusunchik kay carnerochanchik kachkan caldorapusunchik reyta hinaya atindiykullaniku kimsa punchaw. Y chay tuta Limaman kutinankupaqqa ima niwan? ¿Sabes una cosa, Víctor? Venga, Víctor, reina, ven. Yo tengo una reina en mi casa. ¿Sabes cómo se llama mi esposa? Se llama Reina. Ven, por eso tengo reina en mi casa. Entonces, hermano, ven, reina, Víctor, ven. ¿Sabes una cosa, Víctor? Punka kuchuña amiruniku. Yo sé que qam purinki qullqirayku, regalorayku, no sé. Mana chayna purinaykita. Manaña masta maldición familiaman chayamunanpaq kaymi acuerdo kachkan, Víctor. Uyarin kay. Hermano, kaynata mira, Víctor. Kay 2 hectáreas chakra. Kay musuq wasi. Karqa, hermano, 3 millones de teja. Kay wasina. Mira, Víctor. Si qam dejanki chay aleluyakunata, si qam lluqsinki chaymanta, kay wasita y kay iskay hectárea chakrata sutikipi ruwaykamusaqku autoridadpi qayllanpi qam dueño kanaykipaq. Si manachum dejanki, qamña yachakunki maypi tarpuyta, may wasipi yachayta. ¿Cuál es tu respuesta? Ima niwaqtaq llaqta? Iskay hectárea chakrata perdiruwaqchu? Si huk himi chakramanta peleachkanki, juicionakuchkanki? ¿Ah? Chayunam nini, no es cualquiera que me está condicionando, es un doctor odontólogo cirujano. Tiene tremenda clínica en Chaclacayo. Y hermanos, le digo, mira doctor, ñuqam riqsini taytayta. Pi mikuchiwaqniyta, pi pachachiwaqniyta. Y además, churiywanmi huk cita hurqusqa kachkan hanaq pachapi tinkunayta. Y kay wasichu, kay chakrachu harkaruwan. Amaya asinachiwaychu, doctor. Pitapas maskakuy. Wasikipi quedananpaq, chakraykipi llamkananpaq. Yo me voy. Yo me voy. Víctor, te has vuelto loco. Te has lavado la cabeza. Maypitan manteninki kay achka churikita. Maypitan yachanki mana wasiyuq. Eso no es tu problema, doctor. Problema de mi padre. Mayta yachan maypi uywakunanpaq, maypi mikuchiwananpaq. No es tu problema. Chaymi niwan, mira Víctor, manam qarquchkaykichu. Manam ñuqa kachkaykichu, kikillaykim lluqsichkanki. Lluqsiruspataq kutiramullawan. Lluqsiruspataq vueltaramullawan. Chay hora 8 watapuni ñakakurqani chay. Manam facilchu chakra mejorachik. Manam facilchu wasi ruway. Y chay hora mana imayuq quedayku. Mana wasi, mana chakrayuq. Por amor a Cristo. Hay que chayna dejaruchwan. Dejaruchwanchu. Ay, sí. Gallomantapas peleachkankichik, kuchimanta juicionakuchkankichik, huk herenciamanta juicionakuchkankichik. Chayraqchu dejaruwan, chayna chakrata wasita. Uyariy ya, voy a resumir. Chayna kachkaptin, Señorninchik revelayku. Huanta llaqtapi bendecisqa kanki.